Kenapa seorang, apa namanya, seorang bayi ketika dia lahir terhitung? Terhitung. Anre gurutta makkeda ada dua hal magi naterri ladde ro nanae. Setidaknya yang pertama, leppe'i jancinna pole ri Puang Allah Ta'ala. "Alastu bi rabbikum?" Qalu bala syahidna. Leppe'i ro jancinna. Iyanatu naparelluki massahada. Setelah itu, jadi iyatu sebenarna bayi-bayi itu selleng maneng tu, pura mai paselleng. Pura maneng. Cuma wettunna jadi leppe'i, iyana naterri. Satu. Yang kedua, magi naterri? De namelo sale ronronna. Magi dia menganggap bahwa dena gaga onrong kalakassingnge ku lalenna wettanna tomatoa indo magi. Temmakkiki maddare maggalu to manre. To? Temmakkiki makkareso. Temmakkiki lo maddaros, temmakkiki lo makkantoro, manreki. Apa yang dimakan orang tua? Itu lo yanre. Degaga. Pokokna manyameng ladde koro. Sehingga ini bayi tidak mau, enggan meninggalkan tempatnya. Tapi takdir Allah, musti ko messu. Maka menangislah. Tapi ketika dia lahir di dunia, menangis sajadi-jadinya, tapi sisenna mile matanna, nita lino. Wah, makessing pale lino. Maluang, kuroji kepa. Nita. Warahmatullahi wabarakatuh. Ido pesedding. Padahal pura iman. Ya, itu sebab. Padua tu biasa tede nulle mette ladde. Siseng malupu mi. Siseng messo. Ya. Karena ulangi siseng, insyaallah, moga-moga yang kedua kalinya nanti, insyaallah, walaupun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala aidan, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas sholihin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha. Sadaqallahul azim. Hadirin jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah, pappa malebbikeng maneng, tomatoa malebbikeng, kepada guru-guru kami semua, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sempat hadir pada malam hari ini. Bil khusus kepada sahibul musibah, keluarga besar daripada almarhumah ya, almarhumah Ibu Murtini yang telah lewat keluarga memberikan amanah kepada kami untuk menyampaikan takziah di malam yang ketiga ini. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, innalillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inilah kira-kira ungkapan yang paling pantas ye sitinaja ripuada narekko nakennaki siddi musibah. Musibah apapun itu, termasuk apalagi amatengeng. Dipahang itu madeceng makkada musibah kematian adalah musibah besar. Maloppo, maraja, matane ritiwi ri tujunna idi rupa tau. Kalau kita kehilangan dompet, biasa-biasa saja. Tadenna dompetta, ya. Itu mereka-mereka dibalu. Kita kehilangan barang, mate manutta umpamana, naleppo to kare aga meo wala messu tattanewe. Biasa-biasa saja. Tapi ketika kita kehilangan orang yang kita cintai, kita sayangi, maka itu menjadi berat. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala napahangngi atanna, nasaba alena meto pancajiki. Napannauni, napagguruni siddi ada-ada, nasaba iyaro ada naseng gurutta, kalimat innalillahi itu adalah obat yang paling mujarab. Kalau kita mampu memaknai makna daripada kalimat ini, innalillah, maka insya Allah cedde ta cedde nomporki asabbarakeng. Coba kare kita renungkan baik-baik. Inna lillah, majeppunna ikkeng mai pole manekki Puang Allah Ta'ala. Wa inna ilaihi raji'un, dan pada akhirnya kita semua akan kembali kepada Allah. Naro. Jadi mappaki makkeda, memang idi sewa-sewa, terkhusus idi rupa tauwe, pole manekki Puang Allah Ta'ala, kelak akan kembali kepadanya. Ya. Tega kuro wa ilaihi raji'un. Kembali kepada asal kita. Tegi wanu akhiratna Puang Allah Ta'ala. Jadi ye lino yonro makkukue, apalagi ye kampotta e toro di asenna kue? Lona. Lona Riaja. Ya. Makkeda to agaki idi nasa asli to Bone ka. Koro ya asliku koro, kuka Lona Riaja. Ya ku makkitaki ko yana Puang Allah Ta'ala, salah jawabatta. To asli agaki, iya to pole ka wanu akhiratna Puang Allah Ta'ala. Dunia ini, Bapak Ibu sekalian, linoe, ono leppang-leppang bawang. Dalam bahasa kita itu biasanya kita ini perantau di sini. To sompa maki. To sompa maki. Ya. Yasengnge passompa, suatu ketika kita akan kembali ke kampung masing-masing. Aga tujuanna to lo sompa, lo jokka sappa atuongeng nalisu kampungna, napake manyameng-nyameng. Makkumato idi e. Napassompaki Puang Allah Ta'ala, "Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Iyaro Puang Allah Ta'ala napancajiwi amatengengnge, napancajiwi atuongengnge. Liyabluwakum, untuk menilai kita. Lo nilaiki. Mana yang paling baik, yang paling banyak, terbaik amalnya. Niga kaminang makessing, mega amala'na. Ahsanu amala. Jadi pada lona iye sikola ki iye. Bahkan ku yangkalinga haddese'na Nabitta makkeda, "Ad-dunya mazra'atul akhirah," kata Nabi. Iye lino naseng Nabitta e dare-dare'na mitu akhirat. Dare-dare. Ya, kuloki mabbicara dare-dare, idi tolonoe, aja nanti bicarai, Pak, sakit dare itu. Apa fungsinya, aga gunana ero dare? Ya, onrong sappa-sappa, ni kipake koritu, yakkatotongeng, nato manyameng-nyameng cappa, nato kan begitu. Jadi, makkumato naseng lino Nabitta e, dunia ini adalah mazra'ah, dare-dare'na akhirat. Berarti inilah kesempatan terbaik kita, paddeppungi ero bokong untuk mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba engka mopa tu Engka mopa idi siaga ala, engka mopa dua, tajaki. Alena almarhumah Ibu Murtini, siddi mani nangoloi. Idi engka mopa dua. Ya. Apa itu? Pak, lima tu kehidupan napancaji Puang Allah Ta'ala. Ada yang namanya alam batni, yang biasa juga kita sebut dengan alam arwah. Aku kira ada juga kehidupan di sini. Ya. Arwah, batni. Setelah batni itu melangkah ke kehidupan yang kedua namanya alamul arham, rahim ibu. Jadi boleh ni denre koro, ada suami istri, lalu kemudian melakukan hubungan suami istri, manta dibeni-beni, ya, naro mut'ah itu, apa, batni. Makkalari tama rahingnge, seddi kehidupan koro. Namanya alamul arham atau alam kehidupan rahim. Dua ni ro. Yang ketiga, ya, dia orang aku. Jadi, ya, tama ni. Alam ketiga adalah dunia. Aku ni dia. Jadi, iye linoe, ya, dare-dare mi. Tapi terkadang idi rupa tauwe sabatta seddi cessa le lino. Jadi, Budi, Pak, iya ku pappileki makkeda mage lona bessa le lino. Pak siapa? Pak, biasa aku teppu-teppu sana te malampe dulu. Pak siapa? Pak Firman. Yang mana Pak Firman ini? Oh, ini dia, dia. Oh, insya Allah. Malampe biasa. Pak Firman. Jadi, kira-kira ki pappile ki Pak Firman, makkeda, mage lono bessele, iye lino, iyarega lo mupo tudang-tudang ku lino, muro pa lino, akhir kira pilih Pak Firman. Ki pappile ki, Pak. Wih, lopi, lopi. Lopi, lopi. Baik. Kalau kita dikasih pilihan, lo mana ki monro ku lino, kenapa? Wih, nyameng poe ku lino. Wih, padahal walal akhiratu khairum, walal akhiratu khairum laka minal, kehidupan akhirat jauh lebih indah daripada dunia. Wih, lino sini. Magi lino? Iyaro lino, Puang, nyameng-nyamenna lino de gaga. Tidak ada abadi. Taccina mi nyamenna lino. Cina. De gaga manennu nyamenna lino, Pak. Namu maga ipojinna manre nasu manu, tapi ku esso-esso. De gaga. Mantaji lasa mani bawang. To? Aro ya, tudang-tudang karo, manyameng-nyameng seddi. Engka matu sewwa wettu, engka wettu-wettu cosiki tudang. Loki seddi lewu-lewu. Artinya, los wettaki lewu, cotokki. Apa yang dimaksud itu? Bahwa iyaro nyamenna lino taccina. Cina. Ya. Yekko nyamenna ahera, asal tamamuki suruga, khalidina fiha abada, selama-lamanya, Pak. Selama-lamanya. Ya. Jadi dunia ini ya, apa namanya ini, kurang biasa celana kisah. Makanya itu, engkana tu, Pak, anna, ada pattarona de gurutta. Wekka dua ni uwe iye natipu kehidupan. Yang pertama, wettutta di alam rahim. Kenapa seorang, apa namanya, seorang bayi ketika dia lahir terhitung, terhitung. Anre gurutta makkeda ada dua hal magi natari ladde ro nanae. Setidaknya yang pertama, leppe'i jancinna pole ri Puang Allah Ta'ala. "Alastu bi rabbikum?" Qalu bala syahidna. Leppe'i ro jancinna. Iyanatu naparelluki massahada. Setelah itu, jadi iyatu sebenarna bayi-bayi itu selleng maneng tu, pura mai paselleng. Pura maneng. Cuma wettunna jadi leppe'i, iyana naterri. Satu. Yang kedua, magi naterri? De namelo sale ronronna. Magi dia menganggap bahwa dena gaga onrong kalakassingengnge ku lalenna wettanna tomatoa indo magi. Temmangkiki maddare maggalung to manre. To? Temmangkiki makkareso. Temmangkiki lo maddaros, temmangkiki lo makkantoro, manreki. Apa yang dimakan orang tua? Itu lo yanre. Degaga. Pokokna manyameng ladde koro. Sehingga ini bayi tidak mau, enggan meninggalkan tempatnya. Tapi takdir Allah, musti ko messu. Maka menangislah. Tapi ketika dia lahir di dunia, menangis sejadi-jadinya, tapi sisenna mile matanna, nita lino. Wah, makessing pale lino. Maluang, kuro cikkepa. Nita beppa, po, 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 iga po pale beppa. Iya kuro biasa seni sanggara bisa duanre. Pa indona pakan sanggara, pas sanggara ni. Tai, tai. Wih, iga po pale tau. Wah, rame po pale lino igana he. Iya kuro bawah. Cilaleko ni, biasa tau sipadua mi ku kampar to. Tengare. Wah, nenre kasi appojingeng ku lino, idi maneng na. Termasuk to mabbicara. Wah, kasippa lino. Desi tolo jokka kui pappileki, loko jokka ku anu ahera, de to melo. Padahal jelas-jelas Allah tadi mengatakan, "Walal akhiratu khairun laka minal ula." Kehidupan akhirat ini setelah ini, wih, jauh lebih indah, Pak. Tapi de ya, terbukti de dari Pak Firman. Ade namelo. De namelo. Ilo mopi monro lona. Iya, iya, iya. Ya kan begitu. Iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi inilah kita. Sabatta siccesse lino. Kenapa? Egana iyaro pernak-pernik. Egana iyaro belo-belona lino yang membuat kita seakan-akan tidak mau meninggalkan tempat ini. Padahal, iya ku itaneki, lokoki tama suruga, seppuh loki. Kira-kira aku tanya maneng iku maka loki tama suruga, pasti maka ba loki, Ustaz. Tapi masalahnya syarat masuk surga itu mati dulu. Mati dulu. Tiga deh. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Tapi aja nanti pikir-pikir Pak Firman. Pak Firman, di? Yang penting Pak Firman aku ke, insya Allah. Siapa urut Pak Firman ke? Ya? 60 tahun. Sebenarnya ku umur-umur mappakkoro napoji ladde tu malaikat maut. Tapi pura tappuasanna. Insya Allah. Iya. A'maru ummati, kata Nabi. Baina sittin ila sab'in. Umurunna iya ummakku iya maegae. Baina sittin, antara 60, ila sab'in, 60 dan 70. Kutu mega. Artinya, nengka tau umuru sukoro, kan itu dinding-dinding uluna malaikat merasa. Kan, kan. Kan, kan. Kan tapa. Yang lewat 70 itu kata Nabi makurang-kurang tu, engka batu tapi makurang. Siapa umurna almarhumah? 59. Kuloki mappikkiri ro, hadis denre ro, engka boni mo sitaung. Tapi kan ero hadis de nakkada, de gaya wana ero. Kumiro mega nampu tu dulu, tapi bukan berarti tidak di bawahnya itu engka moto dulu. Makanya iyaro anak muda, abene na magatti. Abene ni magatti. Ya, paham aga ya? De tu, itu malaikat maut, de tu, de ga pada si mabuana, de tu nakkada. Wah, jasana si mana, Pak? Masih mau minta dia pernah ambil. Ya. Tidak ada, asal engka na parenta ya. De'ga paressa babuana itu malaikat maut. De' metto yalengngi paressa babua. Ya. Jadi Pak Firman, insya Allah Pak Firman. Pokokna amangi, amangi, aman. Aman Pak Firman. Iya. Wedding mopa. Kan ibu iklan, ibu. Kan ibu na. Anu na. Bini na. Eh? Teka ibu na Pak Firman bilang. Ya, kan boleh. Pasal Pak Firman de, di pada makkeda, pakkatutu makkunrai. Ye. Aga nulle ustaz. Nulle mua. Aja, aja lalo, aja lalo. Jadi burane de' nawedding pandang enteng. Sebelum kamu perhatikan dua hal. Jadi kuloki di termasuk ibu-ibu ilaleng, aja lalo mangga enteng ro lakketa makkeda, "De', namulo mabbene ustaz." Nulle maga. Aja lalo. Jadi mappakoro, ja tangga entengi buraneta sebelum memeriksa dua hal. Nomor seddi. Nah, sanena kebedena Pak Firman ya. Ita yo Pak Firman ro, kuttemewi, perhatikangi. Iye ku mabela-bela mopi teppana temena, aja lalo suro mabbene. Pak mabbene tong. Iye ku teme na teme nuttuna. Nah, soro bae anu na, namu soro, soro oto mogok tomi tu. Nomor dua, perhatikan kalau dia narekko mammeccui, mammeccui, iko mabela-bela teppana miccu na aja lalo, mangga enteng. Sappa tero maroro abu-abu. Dia bilang, jalan, kecuali ku mammeccui, nammeccuni sadanna, ku mani teppahe. Mammeccu ku mani ba teppahe. Suro bawa ni pamu sorongi, soro papari tolu tu kalepuangi, kalepungi. De tu. De nulle. Jadi itu. Jadi dia buat itu agak itu. Nah, oleh karena itu, malaikat maut selalu melihat kita. Meskipun kita tidak mau meninggalkan tempat ini, makkeda malaikat maut, rela tokko ga atau tidak rela, suka atau tidak suka, je ku keperintah Puang Allah Ta'ala, ko maga. Jadi aja dipikiriki ro makkeda magani, magani. Yang kita pikirkan sekarang adalah, sudah adakah amalan terbaik yang kita miliki? Engkana ga wedding pake mangolo? No? Makanya itu di dalam Al-Quran, narampe Puang Allah Ta'ala makkeda, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullah, innallaha khabirum bima ta'malun. E sininna atakku mateppe'e, padae to polo ria. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Pada paressani alemu aga mupassadiangi alemu mangolo ko iya engkanaga. Wal tanzur. Wal tanzur, periksa diri kalian. Iko urane, iko lakkaiye, taparessa-paressa gare aleta e. Detto ga nabiasa ibelle beneta. Makkada, gajikku mi 7 juta padahal 10 juta. Iyaro 3 juta e, niga mubalancai? Ero, paressa gare. Iko makkunraiye, iki di benewe. Taparessa to gare aleta, detto ga nabiasa ibombe lakketta. Detto ga nabiasa deni ewa ada lakketta. Detto ga nabiasa ipasempul lakke'na. Oi, Bu. Oi, Bu. Oi, Bu. Manre tuttu sati. Oh, ba. Sinana dulu pette. Oh, detto di, detto. Oi, Bu. Ibu. Detto ni biasa bombe bapak e. Togong boro. Oh, bapak. Oh, bapak. Tolong maro dari kada wameki. Iya. Tapi kato-kato je tu maburana ti mappakere-kere budi. Iya, kato-kato tu. Tilo mita macantik bedena. Tapi de nalo pessu dui. Iya. Lo manyameng-nyameng anrena, tapi de nalo pessunye. Katurana perdi. Kekku engka urane mappakkuro masekke marekke. Makeddi. Ya, tabantuka, tatolongnga, tasio ajena sibajarinna pedigere pattama karungngi. Nappa yalireng ku saloi taja yasenna. Iya, ndak minum, ndak boleh. De nawedding masekkeki akkibeneta. Pa iyatu gajie, iyatu dalle'e, ellinna gabae, ellinna gae, mabbarakka matotu ku natarima makkunrai, nasa aja ustaz, tette natarima pakku padangkai, ka memang ni koro. Ku matti batta walena maccata, mattarimana leno. Iya. Ya, kulo na mappakkuro, benena lo mattarima. Katu kampong puah, iwe dega. Maneng kurane sikki pa, natappi sanruna. Alena maneng. Iya, panessu duina, iya ku messu proposalna benena. Bapakna, loka melli appakkue, siaga lina nasa 20 sebbu. Iya. Aga pi appakkue siaga 20 sebbu, 40. Na iya 5 sebbu, 45 sebbu. Kampa kan sakkuna ro, sakeddi mala 50 sebbu, palesu matu 5 sebbu lah. Ye ku ke laki mappakkuro. Ya. Ini wajib, Pak. Kenapa? Engka tu pasenna agamata makkeda, duina tu urane, duina to makkunraiye. Duina makkunraiye, duina mato. Cocok ni, bro? Pak. Saya ulangi, duina urane, duina to makkunraiye. Duina makkunraiye, duina mato. Cocok ni, Bapak, ro? Magatti mate sa cocok, Ustaz, daripada lekke tawa. Iya. Itulah cara agama kita. Makanya, de namarigaga tu karena perempuan punya hak terhadap suami. Maka kalau ada suami kikir, masekke barekke makeddi, maka agama membolehkan kita, de namarigaga iyaro ibu e benewe nakocci duina lakkenna. Dennau. De to biasa keti taga bani motor, maka bisa ke biasa. De gaga di, tapi kaga le mana tarima ko tosi mati bagi. De gakue. Jadi tidak apa-apa. Jadi marigaga yala. Tanpa meminta. Yekku marekkei masekke urane. Tapi, ya, engka tapi nagero yang bisa kita belanjai untuk satu hari itu. Iyaro cukup untuk hari itu. De naweddikki makkeda, "Takkalaloi, Ustaz." De nawedding takkalaloi. Ya, yang untuk hari itu saja yang kita belanjakan. Cukup untuk itu. Nah, jamaah dimuliakan oleh Allah. Nah, sekarang kita kembali. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Wal tanzur," periksalah diri kalian. Engka naga? Engka naga? Nah, sekarang amalan apa yang terbaik yang makessingnge ipake mangolo Puang Allah Ta'ala? Jadi hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam hadis narampe Nabitta. Bismillahirrahmanirrahim. Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah. Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah bagi setiap hamba, as-shalah, sempajanna. Jadi, Bu, Bapak, sempajatta na yolo tapakessingi. Kenapa? Ketika kita nanti menghadap Allah, yang pertama-tama diperiksa adalah salat kita. Kamu akan Ustaz, mappettu-pettu sempajakku. Taroni, iyatu ko engka. Di, iyatu ko engka. Pak, iyatu sempajangnge kan, bisa nasengnge uttakkada, patang rupa. Engka sempajang teppettu. Engka sempajang mappettu. Engka to sempajang mappettu-pettu. Engka to sempajang pega pawettu. Tega ke koro. Nomoro siaga ki? Makkeda anu Ustaz, nomoro tellu kaya. Iyaro mappettu-pettu e. Nah, iyana riaseng sempajang cenning ati. Iya ku manu anu si peneddingnge massempajang siki ku dede si. Iya ku ramalangi. Iyana matinulu massempajang ku magaribi. Magai? Mega beppa. Ya, passempajang beppa. Taroni passempajang beppa ilo doangi, ha. Eh, Puang kasi, tennapodo masso ladde. Na de nulle sala onronna, nonro massempajang issa. Taroni yolo beppa nakkattai, makku memang ti sangnge deceng. Iya, ipassa-passa pa. Engka matu-matu na sewwattu cennya beppa nakkattai, magai, woi, makessing pale kutu massempajang. Ro. Turun toni pammasena Puang Allah Taala, saba' ti makawe ki decengngi. Taroni jolo, engka pa nakkattai, iya paro nolo najokka. Ya. Jadi salat. Taroni ha iyaro mappettu-pettu, yang penting kama yolo. Iya. Ah, tapi ditambai-tambaiwi. Ya, ku hari ini massempajang magaribi ki, ya besok-besok lama-lama tambah-tambah sempajang issa. Makessing-kessing si seseddi, ya tambah-tambah loro. Baru tambah-tambah asara, tambah-tambah subuh, pada akhirnya nanti kita akan terbiasa. Ya. Daripada tidak ada sama sekali, Pak, ku de siseng gaga tu sempajatta, nakalinoloki Puang Allah Taala. Dega angketta riolo Puang Allah Taala. Ya. Ya ku ampeta mi yattoangi Ustaz, detto ga pura ukala-kalangi ya. Namu de wassempajang iya, Pak, detto majasi, Pak. Katu to makro. Aga naseng iyaro passempajang bana, guna-guna massempajang e, biasa ta majasi, Pak. Iya, de tu wassempajang, tapi de tu appakkoro. De tu dia lah, ada ro. Magani ku massempajang melo, manu. Melo doangi, minta ampun, tobat kepada Allah. Ini kata tobat. Pada tu massempajang. Iya. Jadi salatlah. Meskipun itu sebenarnya sudah terlambat, artinya, terlambat, nah, Ustaz, sempajang. Karena itu yang menjadi ukuran pertama. Ya. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Ya, masjid tadi, Masjid Miftahul Falah, ya, apa? Nurul Falah. Laona. Laona Riaja. Oh. Detto na maloppo ladde, tapi detto na biccu. Tapi enak dipakai untuk beribadah. Makessing sedding, Pak, cekke-cekke. Ya. Alhamdulillah. Ah, iyanaro taparakeni ko. Sering-seringlah ke masjid. Ya. Kenapa? Itulah yang terbaik untuk kita lakukan. Makanya itu engka seddi riwayat makkedai Nabitta tu, "Inna sholata fid din kamaudi ra'si minal jasadi." Onronna sempajangnge ri lalenna watakkale padai onronna ulue, onronna sempajangnge ri lalenna agamae pada onronna ulue ri lalenna watakkale. Saya ulangi, onronna sempajangnge ri lalenna agamae pada onronna ulue ri lalenna watakkale. Saya tanya dulu Bapak semua. Oh Bapak, oh Bapak, penting ka iyaro ulue? Penting. Penting to? Oh Bapak, penting iyaro ulue? Penting. Oh Ibu, Bu, gimana sih? Ibu, Penting ga ero ulunna bapak e? Ha? Ya. Penting, Pak, kalau mattole kasi, aku no, Pak, aku de' gaga ulu. Jadi, ya. Kalau ada orang tidak ada tangannya, biasa mua, biasa digandeng-gandeng. Runtu ku tangga-tangga anu lalengnge. Teking di, gero aja kan sene ni gandengki. Aro. Ada biasa orang kita dapat tidak ada kakinya, biasa to, biasa mah digandeng ku pallawangengnge, ale, tapi coba kare ku pallawangengnge engka to de' ulunna. Loki leppa gandeng. Pokokna nabale motorona, nalpi motorona, lari rau. Makkedai tikka pada kuro magai Pak Firma, magai. De'ga ada so. Nalupai toni sandala'na. Na biasa sandala'na, pari-pari ladde, nataro motorona, na cullari. Karena maga ko nasa. Naseng setang. Makkeda metto mani setang. De' mani nakkeda engka to kuro runtu de' ulunna. De' metto nakkeda engka to kuro, makkeda metto mani setang. Ye ku de' ulunna aga sama denre? Setang. Makkedai iyaro Nabitta, iyaro sempajangnge ibarat kepala. Artinya apa? Ya, onronna pada di ulue. Maksudnya, to de' nassempajang naseng Nabitta apa pada to de' gaga ulunna. Ya, ku de' gaga ulunna aga sana denre? Nah. Setang. Gaga setang tama suruga? Hah? Gaga. Yang masuk surga itu adalah manusia. Namu sipolo-polo mua. Yang penting tau mui. De'mi nawedding ku engka mopa silessuretta de'pa nassempajang. De' weddingki makkeda, "Eh, kasi te setangnge." De' nawedding. Pa iyaro sangnge teppe messu utama. Saling kita mendoakan sesama Islam, Muslim. Ya, silong doangiki, kita juga berdoa yang sudah rajin ke masjid, tetap kita berdoa untuk diberikan keistiqomahan. Supaya engka kita istiqomah, iyaro kasi monro teppe'ta iyaro. Iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi salat itu penting, Bapak Ibu sekalian. De' naangke'ki Puang Allah Ta'ala ku de' gaga sujudta jolo Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya yang terakhir. Oh, itu tadi satu. Yang terakhir, Bapak Ibu sekalian, alena almarhumah Ibu Murtin, ya. Engkani ro mangolo ku Puang Allah Ta'ala. Maka kita keluarga atau sahabat atau kerabat yang ditinggal, de' naweddikki makkeda, "Mateni ro, diselesai urusatta. Alena tomani suruh Puang Allah Ta'ala," de' nawedding. Semakin besar urusan kita. Nasaba iya tu to mate tu matoakki, termasuk alena almarhumah, de' tu napaja mattajeng. Aga natajeng ri sesena to tuewe? Nomoro seddi, "Laula akhartani ila ajalin qarib, fa assaddaqa wa akun minas sholihin." Ayatna ya Puang Allah Ta'ala, engka matu megana to kulenna kuburu, to lise kuburu. Laula, e Puang, namenneng engka wettutta cinampe, Puang, loki lesu ku lino. Makkeda loko maga ku lino. Makkeda engka kasi dare'ku kuro laona 5 hetto, Puang. Loka balui. Iko aga tosi? Nasa engka tosi pangempaku, Puang. Wah, loloppa kuro sekitar ya 10 hektar, Puang. Lotoka lesu balui. Iko? Nasa engka bola kosku, Puang, ku di kota. Siare-are tu lotoka balu. Magi mulo balu manengi? Makkeda iyaro to mate, "Fa assaddaqa wa akun minas sholihin," loki pa massidekkangi manengi. Seandainya, Pak, yalengngi kesempatan iyaro to mate lesu cinampe. Seandainya, maka anak-anak yang di belakang, de gaga mana naruntu ko tomatoanna. Pasti makkeda tomatoanna, "Jokka tokko iko sappa tokko dalle ya, loka balu maneng iya ibukkui. Loka passidekkai." Kenapa? Nasaba nitai appalanna sidekkai matti ri saliwenna Puang Allah Ta'ala. Maneng kaloppo, Pak. Ya. Kenapa tidak minta, "Ya Allah, palesuka Puang ku lino lona massempajang, lottona Puang lo masiji'e, lottona Puang mappuasa, lottona Puang menre Mekkah." Kenapa dia tidak minta itu? Lonya lesu massidekka. Ye ku sempajang, ye ku puasa, yekki de di tana marajae, ku mateni tau, terputusmi pahalanya itu. Dena nalari appalanna sempajatta ku mateni. Tapi sedekah, mateni punnana, nekke de nabaja luttu appalanna. Makanya ini orang mati di dalam kubur itu ingin kembali ke dunia, lo massidekka bawang. Noppal, kada asal purani massidekka Puang, itu lesu napi. Tapi de gaga asal mappakoro. Nah, ini baru menyesal. Makanya ibu-ibu yang punya cincin parabola, maka tu biasa kami kita ya utingi. Woi, lupa pa cincin. Ye ku engka tellu ku bolata mappakkoro, ye ku more-ore di, de lupa sidapi nyawata. Setor di masjid sama panitia satu. Iya, taro mi dua ku bola, taro mi dua. Tapi pattama masiji ciddi, tapadangi panitia. Kayak panitia utara ya ciddi. Na, niga na missengi ada apa-apa teppanala ka Puang Allah Ta'ala ya matteru sidekkaki itu, ah. Dan ini yang tidak bisa diambil orang lain. Yaitu dua ku bola itu, yaitu dua, Pak, tellu. Yaitu dua ku bola, belum tentu tawata yaitu. Tapi iyaro yabberangnge di jalan Allah, emang tentu de digesse itu sagetta ini. Iya. Iya. Nah, jadi itu harta seperti itu yang kita miliki, apa yang kita belanjakan untuk agama Allah. Ya. Nah, jadi de naweddikki masekke ladde, tapi saya kira kalau di tempat ini de Pak Ita masijina alhamdulillah makessing. Berarti makessing asli seddi takku. Jadi itu benderana itu seddi kampong itu ya masiji. Kudoki mita asli seddinna kutu kampong itu makessing itu ita bawang masijina. Ya ko engka masiji de terurus. Tama kilo massempajang, wih, de seddi ga pattuju. Jokka ki celle ku WC de gawa. Celle pi ku matiga kamane te burung gereja, kamane soso, de gaga to mabbere jama. Yakin dan percaya kutu kampongnge, sisala-sala kutu teh, saling mencurigai, de galo pegoi jama-jamangi. Ega, manodo asalina kutu. Jadi masjid itu jangan menjadi patokan. Jadi itu masjid benderana kampongnge. Iku makessing mo iya tu artinya makessing tu kampong. Alhamdulillah di Lona Riaja ini Masjid Nurul Falah, alhamdulillah. Luar biasa cantiknya, artinya ada kita sholat berarti makessing mua masyarakatna tu. Dan itu pasti akan diturunkan berkah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Yang kedua terakhir adalah doa. Jadi ello doangi almarhumah setiap kita sholat, setiap kita duduk, namu tidak mangkuk ini, tapi yang ngerasi, bacanya Al-Fatihah. Tapaniaka maka ya untuk kasih Puang Fattah. Ibu Murtini. Ya, Al-Fatihah, tapi baca apa? Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wedding to itu ya kiring salawat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allah aja kiring. Zikir, boleh semua. Lettu kah? Lettu. Ustaz, engka to memang kali lettu aja nanti makkelingi ro. Kutuloki mappake wade ga jadi. Iya kuti mappake mampu pada bawa ni makkeda kode ku mau teppe mate no kiringi ko ciceng. Iya kude lettu ni semua ku ngappau. Mana kato. Dia mau makkelingi ada. Gana gurutta pasulapa e. Gurutta Junaid almarhum mate ni gurutta Hamzah Junaid. Putra beliau. Noki Sengkang ke gurutta As'ad, pendiri Pondok Pesantren As'adiyah Sengkang. Noki Belawa ke gurutta Malik, Abdul Malik gurutta. Jokkaki Pare-Pare ke gurutta Abdullah Pabbaja. Jokkaki Barru ke gurutta Ambo Dalle. Tamaki Soppeng, leko tama Soppeng gurutta Daud Ismail. Terus ke Makassar, engka gurutta almarhum Sanusi Baco, gurutta Harisa, gurutta Muhammad. Dan semuanya itu adalah waliullah, wali-walinna mamung Allah Ta'ala. Gurutta Ambo Dalle diceritakan oleh muridnya ketika dimasukkan ke dalam liang lahat. Nacarita iyaro to pasurui, teppanai pasuruna koro teddenna ujungnge. Coba. Teppana koro.